Next part dati upload khaidi. Iko tukha next part upload khaika. Hanke tabo full video naidi te share khaidi. Okay, hanke bahai tong bai. 2-3 years kang chini maya gnang tipra sarok. Tabuk ni Bihik Elizabeth das no. Bong ni Elizabeth hini wansugui aku wei. Onek hamsak lemani. Onek proud feeling sak lemani. Fiaba bini kaisa karna mani bagai. Tabuk hinke chini maya gnang tipra sarok ni bukhawo. Bihik Elizabeth das Elizabeth ingi thangka. Bai Bihik nung Wansa baifano kaijak di nigro baifano kaijak di. Abonu tiyei ani mungsa problem krei hinai ang. Uskangni video no sawi paika. Haifano gebang mo tipra sarok. Onek problem ngzago. Problem ngzag mo ni reason bo gebang mo no tongo. Haifano aborok no tiyei ang oro sana thanglia. Hanke nung jisa baifano kaijak di ani kunu problem krei hinai ang sama kok no tiyei. Tabu baksa borok. Comment se khele pele kena. Musuk busa Skymb. Kini tam ni bagi bonti video maslam kasa ini. Ang hai sabunai ang chini tipra sarok ni bagi o video no slamu. Hanke faidi o kok rok no left side to ni wei right side thangai. Tini ni dina jira shiru khelaisinai. Hai bai Bihik Elizabeth das nung tam ni bagi Bihik tetei bukhnai rok no son papuri hai islami sikasa chapri Bihik das hinjak na musungi rogoda amo hai bakhai ka hino hanke tabuk tisa hai no hai ani ok kubui kok no khana wei baksa borok rok hozom khaimi yang jagai musuk busa sei busa Skymb 2 taka dam ni roster nang da bono chapri hinai sika hinai kutuglai bunai haya ke bukha bising o wansuk nai aboto ang kaham kino saimano fia baje ano amo haki kutugnai rok Iko omunu shino ke chapri hin lanyai tamuni bagi इनके बिनी बखना नि बगई मोदी जी ऐसे लोगों के बारे में आप कुछ कहना चाहोगे हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है हनके आनी उस कंगनी वीडियो baksa prani rok tamo hini comment khailaika aborok no ang tabung rok no funuk nai tei reply riwi bong ni mukhang no tokhani slai pano somrewi rinai salka de bermasaka nugya sugya aino buni against tathangde nung bini background busuk siba nung bini bagai sanai sabo boni background A to Z sia nugya sak tas hade bujikha nungle busuk kamba proof tatong बोका जगमानी फुनुक मन के तामु खाइना नंग इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई क्या तकलीफ है इनको आंग बिनी अगेंस्ट थांगै कक द सका वीडियो आंग आ वीडियो नि स्टार्टिंग गनो साजाक नों जे साबेफानो काइजाक दे आनी मुंगसा प्रॉब्लम ग्रै नै आंग आ वीडियो नो Facebook ni tipra sarok ni comment rok no thumi ako islamu te ang kisa mise criticize ka thik no haifano against thangai hate khai kok sama bai criticism onek different nung aba buji oda salka jodi buji henke nin talka mendra चल बोजड़ी के henke te background ni kok bini background no ang A to Z semanna bo thangya boji sabe fano A to Z bum bam phano ngi tong thun abono ang exposed khaina bo thangya tei ning sawo ano nungle busuk kaham ba hinai ang bo ang ekdom kaham dutbai tu kuja kini saya ko bla video borok munu su ngi achai khamane no jotono waise hamya kam khayo nungbo angbo Elizabeth das bo tei ani video no nai tongnai rokbo are world ni je human bongso jotono haifno baksa borok hinke onek rong kotor khaisiu abuni bagi kunu fru controversy rok bongi thango engkhang ka okok runang left side re wi rorka hanke last nung sawo proof ni kok ikko kaijak mani proof ongkhori paikha hanke tabuk tamo khainai nang ang kaham kene saimano je proof ongkhoro afurno nang nini ok comment no delete khlai rohornai hinai social media o proof ongkhormani ulo kubui no delete khlai rohorka bo comment no haifano nung delete khaya sakang no angni no comment no screenshot na hawai to nijak hello salka tabuk sal habai thangka Skymb nung bini family rok busuk depression no nung abo saidaman nini o video kaisa ni bagai buni life hamya ngmake ang ani mokol bai direct nu gyafano ang feel khaimano bini family wo busuk depression tabuk cholwi tong haifano nungbo angbo tei 14 lakh tipra sarok bo
pura kaham ke no saimano or depression sabuni bagai tei khnade ang bini kunu private kok hayake private video rok no tuyei ang YouTube video slamya ble je public go available tongmani abrok no thumui akoi se buni sele asto amabo video slamo buji khada hinke ning bo hisabi saraka bo ani video ni bagai bini live nos tongo hinei bro nung asakse comment khaina hinke logically comment khaide nini abokrok ni gubor brain no use khayei comment typing ta khaide buji khada nung gubor brain by comment khaimani bagai no to tabuk nung sak no lachi jagai nini a comment no delete khlaima rohor kana blahino sukanto debrma tam sakanaide o channel malik ni mkhangse parao rubber khokto thok aw sunglass thubui jacket ketal chumui sajogui akoi hairstyle khayei full swag karoi se buiba parao rubber khokna blena oi chutia sukanto nini mokol te brain no sokogei kobor rong ni brain te mokol no thepawei rina mu chungui tongkhang to haifana tongsiton anthani tabuka sakrang kriko operation ni bagai khnade bahai ke brok no bengai ano sing phaidiba free wono angno no phrangi rohwana hanke o sukanto kompokto amo haike comment khaimani ulo bote kaisa comment paragraph haike sikya janija hamjak ma suru kajak man bailia dunia wo ha ha nung da bono chari tong norok da posi tong norok no sungui de bochila mana sinai ai kompokto cherai nina logic ni mote hinke nungke tangi ani video comment khe tong baisa bo haike akon faidin ke tabuk ti sabini paragraph no kaham ki na lagi nakho bo borok hamya najakheba bono low cost manana norok leta mong jakhaba bo niji chilabai kagi klangjak phano nijni yakungo bachai chawi mano norok hai berojgar yable engkangka bino paragraph nang te poriman liya hai phano norok post khai kam ke porinai de bini okok no ang kaisa ke reply ri mano hai phano ang bini joto kok no reply ri liya dear public rock norok relay bai side bini okok ni reply no ani comment box direct bini mung mention khairi dipia bado sukanto kompokto hinai hinke ang hinke bini o berojgar hinmalan no tabuk reply rinai berojgar berojgar orro kebo berojgar krei ungi mano tabuk berojgar haifano salcha jottono janija yakung bai busanai nini main target hinke student nogon berojgar hinota mane je student nok nini Wanjwktibeth das no comment khaine rok no ai kompokto cherai ningwan sugi dinai ek somoyo nini o Wanjwktibeth bo student ngei nok ni rangbai no pori ya koi tabuk sak yakung bai busai mano hini wan sugi ya koi te project ni hoite angka salia 24-25 age sugi ke jotno rozgar khainai buji khane boliani kokno ai men ratama berojgar hinke kebo no kunu saimen yaba hai kunu tongo haida akon kompokto bai nung buji khada ang tamno samnanai hop khayo nung buji glak tamnin ke nung sukanto kompokto sinke hunke te korokta supply fake id bai tamhini comment kepekan id ko chini borok tabuk bo Wansa tribal mang tongbai sidi bo haileta wan sukdi bolong bising ni kok drop haikemang tongbai sidi o chila Wansa pano ungthung Hindi wala fano ungthung Bihari fano ungthun Punjabi etc buitei botongo baire kaijak nai bolong bising ni kok bai siriti prasarok bui bidesh ni borok bai se kaijak layo chini ti prasa sia rok bai sabole kaijak na musung nai ba bat parmang chini borok nini comment okon nugei ang semang kaneng sabo hai fano antani proof kurin bagai ang nini mung na halia ti prasa chela rokhin ke sia mangfun bakpar mangfu abuni bagai no ti prasa chela bai baksa ti project bri rok ka jigi enta शर्म करो भगवान से डरो भोसड़ी वालों भगवान से डरो